Tiprasa thansa ni bisingtwi Hyderabad o je chini Tiprasa tongwi, tini chini Tripura ni governor bai malaiwi tamo tamo pas khan demand no twi tamo kok salaikha, bahai demand no twiwi kok salaikha. Chini Tripura ni borok rok je jaga thwikha, hwnkhe taisa Bombai twlangwi mai hospital simi airport jora, chwng je ambulance facility nango, am free khaidi hinwi swng laikha, hwnkhe bo sakha, tang election gana tongo yang Hyderabad, abo election phaibai khe bo arrangement khainai hinwi sai tong, tai election bwskang bo jesphano khaikha hwnkhe bini nam kharap wngwi bono Tripura ni governor ni kari rwnai chwng bo kirijak tamsa Hyderabad o tabuk election paikha hwnkhe bo chwngno arrangement bebak khai rwnai, yang ni kotor kotor borok bai kok sai bo already khai rwnai hinwi sakha. Hwnkhe tai khe chwng tam demand khaikha hwnkhe Tripura ni simi yang phaimani, Kerala ni simi yang phaimani, je Tripura ni borok Kerala o thangwi tong, Bangalore o thangwi tong, borok joto bagwi no chwngno lodge arrange khai rwnai sakha, free khe lodge arrange khai rwnai sakha, bo tamsa election phaibai bo lodge arrange khainai bebak yang yang ni government bai kok sai.